Kukho abantu abangathi bakufundele ukuxoka oku. Ade abhale nje imessage ekhawulezileyo uba mna ndiyazibulala ngoku, akusekho nto yam emhlabeni, ndicela kusoze undigcinela abantwana bam. Phofu ufuna ukujonga ubuphakuphaku kangakanani. Uyephi ihlobo likapendo le nto? Yake yafika enye pha ingabaleki efundile uthi uyazibulala uqaqamba. Ndithi nani? Uyazibulala uqaqamba? Ndileqa kuye. Ndithi tyhi, uphambene wena. Ukuxelela okanye umbonile? Hayi, undithumelele menantsi imessage. Ndithi heyi, khawuhlala apha phantsi. Akekho umntu owakho wazichaza uba uyazibulala. Hayi. Ndithi soza zichaze, yeka loo rabishi iginceke kuloo ntambo leyo. Hayi, unjeke wena kukhohleka. Ndithi heyi, sozisokolisa. Ndithi hayi, anganya mna kum, yabona kum, anganya loo bastard lo rhasisi. Ndiphakuza lapha ndiyotshona ngapha emqanduli. Ndithi hayi, hayi nantsika, hayi, waphethe ehlala. Ngongengomshiya ndixela befundile. Hayi, akathi angawazibulala, ndithi bendikuxelele. Akazixele umntu kayezazibulala, uyazibulala xa yekogogo bakhe kube kanti singcwabe loo rabish leyo. Tyhini, bastard.